Mae'n Liged I a David Oliver yn syth fan hyn yn y canol yn edrych ar yr adran arbennig yma, y cobiau yr adran D. Ac yn un edrych, wy'n credu bod na ganlyniad. Ydy mae'r het wedi ddiosg, dyma ni, yr Ebol yn dilyn wrth gwrs dosbarth sydd wedi bod. Ie, y Gaseg wrth gwrs, Mare yr ebolion yma'n cystadlu. Ac dyma ni staffodd abracadabra wrth y march Buckles, Cherry Tango, ac allan o'r Gaseg Llanodd Fancy oedd yn ail yn y dosbarth i'r Gaseg hun. Dyna'r arbeinydd Roger Davies wrth gwrs, bryd fy Howie yn Glyn Ebwy yn cael y fraint o gyflwyno'r arwen o glist i glist. Ti'n teimlo bod e'n mwynhau'r profiad o feirniadu? Yndyd, mae Roger, unrhyw un sy'n nabod Roger, mae wastad y wen ar ei wyneb yn licio chydig bach o sport a hwyl, ac mae'n debyg bod e wedi mwynhau y gystadleuaeth yma heddiw. Chi'n dod blaen o dda te? Yndyd, mae Roger yn un o'r rheini sy'n siarad ac yn hael efo bawb, so, ie. Dyna dîm Prater. Ac wrth gwrs yn partner i Sarah Butterworth sydd yn berchen ar Ebol yma. Allen ni feddwl bod e'n eitha melys pan i ti'n ennill yn dangos ag yn gysylltiedig gyda y magu ac yn berchen. Ie, dyna ydy i lot o bobl, dyna ydy'r delight mewn ffordd, ydy magu'ch ceffylau eich hunain i ddod yma i gystadlu ac i wneud yn dda ta. Dyna dy'r wefr. Wyt ti yn rhan o bob cam nag wyt ti? Yn union, mae lot o bobl yn prynu ceffylau ac mae hynna'n peth arbennig beth bynnag, ond i magu un eich hunain yn just rhyw cam uwch ben hynna. A'r stiwardiad yn cyd gerdded gyda Roger Davies, y beirniad, a'r rheini mor effeithiol yn ei gwaith ym mhob un o'r adrannau, blwyddyn ar ôl blwyddyn. Yndyn, ac heb y stiwardiad fes yna ddim sioe o gwbl. Dyn ni'n gweld, mae'r ffordd maen nhw'n gweithio, maen nhw'n nabod y beth ydy'r drill, beth sy'n digwydd, beth ydy'r drefn, ac maen nhw bron yn second gesio'r beirniad mewn ffordd, so maen nhw yna'n paratoi, a nhw sy'n cyfarwyddo ac yn paratoi pob dim. Mae'n braf wedyn ni gweld ambell i air, a mae hwnna fel calon yn diwydrych ar y siap na, ar y talcen. Yndi. Ie, hapus iawn. Abracadabra fel enw yn fuddugoliaethus.